Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab uas rov qab los mus koom nej txhua leej txhua tus nyob rau yav tav su uas yog hnub tim 29 rau ntawm lub 8 hli ntuj uas yog xyoo 2024. Lub 8 hli peb ib tsoom niam tsoom txiv peb sawv daws kuj tau muab siv los yog muab noj tag mus li tej laus hais lawm. Yog li ntawd twb yuav tawm rau lub caij ntuj tsaug uas yog lub 9 hlis lub caij no kuj yuav rov qab tig los txog lawm. Yog li nyob rau lub sij hawm no kuv kuj yog yuav rov qab los mus tham pem txog rau ntawm Maiv Muas thiab Huab nkawd qhov teeb meem ua ntu zus rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog thiab. Yog li nej ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj cov ywg sawv daws, nej ho cheem lub sij hawm los mloog kuv tham pem ib me pliag no thiab kuj ho nco qab ntsoov nias lub tswb lossis yog tsa taub teg pub rau kuv thiab. Yog li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus, nyob rau lub sij hawm no kuv kuj yog yuav los mus tham pem txog rau ntawm Maiv Muas thiab Huab nkawd qhov teeb meem hais tias yog los mus zoo li cas thiab kuv kuj yuav muab tham raws li uas kuv txoj kev xav los yog rau ntawm kuv ntiag tug pub rau tsoom neej tsoom tsav los yog tsoom phooj cov ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Mas yog li nyob rau ntawm Huab thiab Maiv Muas nkawd qhov teeb meem uas Huab tsis txaus siab rau Maiv Muas zaum no no ces kuj yog hais tias Huab tau ua li Maiv Muas hais, tau npog Maiv Muas qhov phem xwb, yuav tsis hais tawm. Ces yog li nws kuj tau nrog Maiv Muas hais txij tog txij peg, hais thaum phem los poob rau txoj zoo thiab. Ces yog li ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj cov ywg sawv daws kuj tau hnov thiab, sawv daws kuj ho tau pab pab me ntsis nyiaj los mus rau Maiv Muas. Ces Maiv Muas thiaj li los mus tham rau Maiv Muas rooj plaub uas nrog Loos tham muab ua lub chaw xaus yam tsis muaj chaw txawb chaw rau thiab los yog los mus tawm ib khib nam uas tsis qab tsis qauj rau sawv daws, ua rau sawv daws kuj muaj txoj kev cem los yog muaj txoj kev xav txawv thiab tag kev cia siab kuj yog yuav los mus hais txog Maiv Muas ob peb lo yam tsis tshua zoo mloog rau Maiv Muas thiab yom. Yog li tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau zaum no kuj yog hais tias Maiv Muas thiab Huab nkawd yog ob tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws. Txhua yam koj ua qhov phem los kuv npog, kuv ua qhov tsis zoo los koj ua thiab, tiam sis nyob rau lub sij hawm no kuj tsis sib haum xeeb thiab. Ces ob tug kuj rov los mus sib tawm tsam lossis yog los mus rhuav koj qhov tsis zoo, rhuav kuv qhov uas tsis yog ntawd rau tsoom kwv tsoom tij sawv daws tau hnov thiab tau paub nyob rau saum huab saum cua no. Es yog li tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nyob rau ntawm Maiv Muas rooj plaub zaum no Maiv Muas kuj tau muab tham los mus hais tias qhov Maiv Muas tau los mus hais nyob rau ntawm Loos nkawd rooj plaub uas los muab xaus ntawd ces yog vim muaj ib tsoom tub YouTube sawv daws kuj yog pab pab Maiv Muas kawg nkaus li thiab ces Maiv Muas kuj tau tham tiav los lawm no yog. Tab sis nyob rau ntawm qhov sawv daws tau muab tham los mus hais tias yog vim li cas Maiv Muas ho tsis mus hais nram nom tswv es ho cia mus hais rau pem zej pem zos no yog. Qhov no mas ib tsoom niam txiv no yog kuv kuj yuav muab ntaus nqi los mus hais tias tej zaum Maiv Muas nws muaj txoj kev poob siab lossis yog ho hlub txog Loos lossis yog nws kuj muab luj los mus hais tias tej zaum nws xyov hais puas yuav yeej Loos los tsis yeej thiab no yog. Ces yog li nws thiaj txiav txim siab tawm ntawm hauv nom hauv tswv es rov qab los mus hais pem vaj pem tsev es txhawm rau qhov kom Maiv Muas los txhob poob nyiaj ntau, ho Loos los kom ho txhob poob nyiaj ntau thiab no na. Mas yog li nyob rau ntawm qhov sawv daws pheej tham tham hais tias Maiv Muas tau mus nyob muaj chaw uas yog nom tswv coj mus ceev tseg lawm, qhov ntawd ces kuj yog ib qho yeej yog muaj tseeb no na. Maiv Muas kuj tham ces muaj tseeb, tau mus nrog nom tswv nyob yog ob vas thib nkaus, qhov ntawd yog ib qho uas nws tsis yooj yim li lub siab xav thiab. Tos niaj hnub no Maiv Muas ho cia li muab rooj plaub coj los xaus yam tsis txaus ntseeg ntawd mas yog Ua ntej thaum Maiv Muas los mus nrog nom tswv nyob uas los mus ntiav tus thab nais khos los yog tus kws nyiaj choj nres Maiv Muas uas rooj plaub rooj ntug no, ces Maiv Muas twb rho kiag yog 20 lab kij coj los mus xiab nws, kom nws pab hais los yog tso nyiaj kom ntes loos ua ntaub ua ntawv tso yuav ntes loos no yom. Tiam sis vim Maiv Muas muaj qhov mus tsis txaus lossis yog nws kuj soj tsis tau loos qab thiab, ces ua rau tej nom tej tswv lawv kuj tsis nqis tes rau loos thiab. Ces yog li Maiv Muas paub hais tias 20 lab xwb lawv twb tsis tau ntes, ces yog li ntawd yus yuav tso kom ntau thiab. Tsis tas li thaum mus hais rau hauv tej ncauj nom ncauj tswv lawm tej zaum nws yuav poob nyiaj ntau tshaj qhov no. Ces yog li nws thiaj muab xav qhov yooj yooj yim kiag hais tias phem zoo los yog me nyuam txiv lawm thiab. Ces nws kuj tau cia loos coj los mus tham rau pem vaj pem tsev uas chaw tag mus. Nyob li ntawm lub sij hawm thaum Maiv Muas mus nyob rau hauv ncauj nom ncauj tswv, ces kuj yog tsis zoo los mus thaij YouTube lossis yog tsis zoo tawm mus ua dog ua dig. Ces yog li Maiv Muas thiaj li txiav txim siab muab lub tswv yim los mus saib uas me ntxhi los yog niam a cas neeb ntawd. Ces thaum mus rau tid lawm ces kuj yog muaj tus rau lub tswv yim rau Maiv Muas thiab, ces Maiv Muas kuj cia li muab rooj plaub no coj los mus xaus pem tsev, vim muaj cov hais tias yog mus hais rau nram ncauj nom ncauj tswv ces yuav poob nyiaj ntau thiab yuav tsis tas li ntawd xwb nws yuav yog ib qho kev nyuaj rau Maiv Muas. Ces yog li ntawd phem zoo los nws tsis xav rau ntawm loos los kom muab xav rau tus me nyuam. Ces yog li Maiv Muas thiaj txiav txim siab tsis qhia tej nom tej tswv, ces Maiv Muas cia li nyiag kev khiav los mus pem vaj pem tsev los mus tham rooj plaub muab xaus yam tsis txaus ntseeg li. Qhov no tsim nyog tiag lawm na yog ib tsoom phooj tsoom ywg. Tsim nyog hais tias cia rau hauv nom tswv lawm ces lawv yuav ntes thiab tsis ntes los cia rau lawv lawm xwb yom. Tiam sis qhov no kuj yog ib qho Maiv Muas tau mus dag tej nom tej tswv kom lawv pab ntes, pab taug kev cai nyiaj choj nyob rau teb chaws Nplog. Ces yog li ntawd Maiv Muas tau dag lawv ces Maiv Muas thiaj li los mus muab rooj plaub no xaus yam tsis tshua txaus ntseeg thiab. Ces yog li Maiv Muas tau los mus ces nws kuj tau hais ntau tsav ntau yam los mus rau ntawm Huab nkawd. Ces yog li ua rau Huab thiab tsoom phooj ywg sawv daws kuj yeej tos nraim seb Maiv Muas rooj plaub, Maiv Muas puas yuav ntes loos kaw thiab Maiv Muas yuav muab coj los mus tham rau hauv tej ncauj nom ncauj tswv raws kev ncaj ncees uas raws li nyob rau sab teb chaws Nplog no uas yog tso rau tej nom tej tswv taug lawm es yuav taug kev ncaj ncees li cas no na yom. Ces Maiv Muas paub hais tias thaum tso rau nom tswv lawm ces yuav loos yuav raug ntes thiab Maiv Muas los yuav poob nyiaj thiab, ces yog li Maiv Muas thiaj txiav txim siab hlo los mus hais rau pem tsev txhawm rau qhov kom Maiv Muas tus me nyuam los muaj txiv thiab Maiv Muas los thiaj li tsis ua kev khiav ntau qhov. Ces yog li Maiv Muas thiaj li muab coj mus hais ua chaw xaus rau pem vaj pem tsev. Qhov no yog ib qho uas zoo nkaus li Maiv Muas nws tsis yuav ib tsoom phooj ywg hais lossis yog tsis yuav raws txoj kev cai nyiaj choj, nws tau coj los mus hais thaj nab li niam txiv kwv tij neej tsa los mus hais kiag hais tias nws hlub txog loos thiab. Ces yog li nws cia li los muab tham ua dog ua dig zoo li ib rooj tshoob lawm xwb thiab no yom. Ho nyob rau ntawm Huab txoj kev tsis txaus siab rau Maiv Muas zaum no, ces kuj yog hais tias Huab tau nrog Maiv Muas dag ib tsoom phooj tsoom ywg hais tias rooj plaub no mas yeej yuav muaj ib puas tauj ib phav yuav tsum hais rau hauv no xwb. Huab yog tus paub zoo tshaj, mas kom sawv daws yeej meem txhawb Maiv Muas, Maiv Muas yuav hais mus rau txoj kev ncaj ncees, kom nyuj thib tha rau Maiv Muas, es kom loos poob ntsej poob muag lossis yog raug kaw xwb mas thiaj li tag. Tiam sis qhov tiag lawm, Maiv Muas lub siab nws yeej hlub Loos thiab nws kuj muab xav rau ntawm nws tus me nyuam, ces yog li phem zoo los nws yeej tua tsis tau me nyuam txiv pov tseg tiag tiag, ces yog li nws thiaj li muab coj los mus hais xaus thav nab li kev neej kev tsav nyob rau pem vaj pem tsev lawm xwb. Es yog li qhov no yog ib qho pom tau hais tias Huab chim los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws chim kawg nkaus rau Maiv Muas na. Es yog li nyob rau ntawm Maiv Muas na yom, koj los yuav tau tsim nyog txhob chim chim rau ib tsoom tub YouTube thiab. Tus hais zoo los kuj muaj, tus hais phem los kuj yeej muaj. Koj rooj plaub zaum no, koj yeej xav hais tias ntshe koj yuav hais tsis yeej loo lawm no, koj yuav hais tsis yeej loo ces yuav yog muab xaus lawm xwb tsis hais lawm no, tiam sis kuj yog muaj peb ib tsoom tus huab tub cua, lawv kuj pab pab lub tswv yim rau koj, ces koj kuj nrhiav tau ib txoj kev tawm los mus hais koj rooj plaub muab xaus ua dog ua dig los kav liam puam chawj, tab sis tsuas tau ib qho nyiaj lawm no yog. Ces qhov no tsim nyog koj yuav tau siab loj thiab ib tsoom phooj ywg luag cem cem lawm los yuav tau siab ntev rau luag thiab, vim lawv muaj ib lub tswv yim los yog lawv pab dej siab los yog tus pab lub tswv yim rau koj los kuj yeej muaj rau ntawd. Ces yog li tsim nyog lawm koj yuav tau los ua sawv daws tsaug kom ntau tshaj qhov uas koj ua tau ntawd rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab. Yog li ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj cov ywg sawv daws, nyob rau ntawm Maiv Muas ntiav tus thab nij qhua ntawd ces yog 20 lab kib no na yog. 20 lab kib, tiam sis txog qhov kawg Maiv Muas cia li muab nyiaj pov tseg xwb, Maiv Muas kuj tsis cia rau nom tswv hais thiab na yog. Qhov no ces kuj yog Maiv Muas ua tus tawm suab tawm lus li ntawd. Yog li thov caw peb los mus mloog txog rau ntawm Maiv Muas sob lus ntawd seb puas Maiv Muas ho muab tham los li cas rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog thiab. Es thov caw peb los mus mloog ua ke thiab yog tsoom phooj tsoom ywg. Nej pab pab los rau kuv na yog, ces thaum kuv mus nrog tus tij ntawd nyob, tus phob ntawd nyob ces kuv twb muab 22 lab rau tus phob ntawd coj mus, ib yam li peb lo lus Hmoob os, coj mus ntiav neeg, coj mus ntiav thaj nees khuam los, coj mus ntiav tab nplua na, mus ntiav tub ceev xwm na, es kom lawv ua ntaub ntawv fooj loo, es kom loo khiav xob dim no na yom. Ces kuv thiaj li tau pais os, es thaum nej pom Huab tso tso YouTube xwb es tsis pom kuv nrog Huab nyob es Huab sij los hais sij los hais ib daim khi ib daim khi li ntawd ces thaum ntawd ces kuv mus nrog tus phob los yog tus txiv ntxawm ntawd nyob lawm na yom. Ces kuj yog hais tias tsis zoo thaij YouTube. Sob lus ntawd yog Maiv Muas ua tus hais kiag na yom, hais tias tau ntiav lawv yog 22 lab kib no na. Ces yog li rooj plaub no ces Maiv Muas muab tham los mus kiag hais tias tej zaum yuav muab hais los yuav ua chaw nyuaj, ces yog li Maiv Muas thiaj txiav txim siab los mus hais rau pem vaj pem tsev lawm xwb. Yog yus yog ib tug neeg tsis txaus siab na, thiab yog koj yog tus hlub koj ib tsoom phooj tsoom ywg thiab koj ua raws li koj cov lus koj hais tseg na, txawm nws yuav mus hais pem vaj pem tsev lawm los koj yuav tsis pais, koj yuav tsis nyiag kev pais. Koj yuav tsum tau nyob, twb muab pov rau hauv nom hauv tswv lawm ces yuav tsum cia lawv dam nws thiab cia lawv ua tus hais xwb mas thiaj yog. Tiam sis qhov no yog ib qho koj ua tsis tau li koj cov lus cog tseg. Koj yog ib tug neeg dag, koj tsis ua li koj cov lus hais tseg rau saum huab saum cua thiab rau koj ib tsoom phooj ywg. Tsim nyog lawm koj yuav cia rau lawv hais kom tsim nyog li qhov Hmoob Mes Kas pab pab koj. Tab sis qhov tiag lawm, koj dag lawv li nyiaj noj, vim lawv pab cov nyiaj no ntau rau koj lawm. Ces yog li koj yuav mus hais hauv ncauj nom ncauj tswv los yuav xiab pw ntau, ces yog li koj thiaj li tau cov nyiaj ntawm lawv los ntau tshaj qhov loos pab koj lawm. Ces yog li koj thiaj li txiav txim siab los mus hais pem vaj pem tsev, txhawm rau qhov kom loos kho me ntsis xwb ces kav liam puam chawj no na. Tiam sis koj twb tsis xav hais tias yog li ua li no ib tsoom phooj ywg luag yuav cem koj los yuav tsis cem, nws puas yuav rhuav lwm tus los tsis rhuav no yom. Yus yog ib tug poj niam lawm, yus yuav tau ua li yus cov lus hais thiab. Qhov no yog ib qho koj dag ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws kom lawv pab koj xwb. Tab sis txoj kev koj dag zaum no vam hais tias tej zaum ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws yuav paub koj lub siab tag lawm. Ces tej zaum tom ntej no mus muaj dab tsi los tej zaum luag yuav tsis pab koj ntxiv lawm na yom. Ho nyob rau ntawm Huab neb qhov teeb meem na, nyob rau qhov teeb meem ces kuv kuj yuav muab tham kiag hais tias tau Huab chim rau koj los vim yog koj dag ne, koj tsis hais raws li koj cov lus uas koj tau hais rau Huab, uas Huab tau nrog koj dag ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Koj tsis ua li ntawd ces tus puas koob puas npe yog Huab. Qhov no yog ib qho Huab chim tshaj plaws rau koj thiab. Ho nyob rau ntawm Huab na yog, Maiv Muas kuj tsis tau yuam koj. Qhov koj mus ua no vim koj ruam zog lawm thiab tsis tas li ntawd, vim koj xav kom koj tus YouTube nce. Nyob rau thaum Maiv Muas tsis tau muaj cov teeb meem no, koj tus YouTube nws me me xwb, nws tsis tau loj. Tiam sis kiag thaum koj txiav txim siab hlo los mus nrog Maiv Muas dag ib tsoom phooj tsoom ywg los txog rau niaj hnub no, ces koj tus YouTube kuj yog nce mus loj thiab qhib lawm, tau nyiaj lawm. Qhov no yog ib qho koj tau txais paj ntsig los rau ntawm Maiv Muas. Koj yeej paub ntsoov hais tias Maiv Muas yuav dag, koj yeej paub, tiam sis qhov koj ua nyuj qhi thaij Maiv Muas nrog Maiv Muas dag ua ntu zus, vim koj paub hais tias nrog Maiv Muas dag li no ces koj tus YouTube nws yuav nce siab, neeg yuav saib coob, ces yog li ntawd koj thiaj txiav txim siab los zoo siab los mus nrog Maiv Muas dag ib tsoom phooj tsoom ywg, txhawm rau qhov kom tau nyiaj los rau ntawm YouTube. Qhov no yog ib qho koj txaus siab ne, qhov no na. Qhov no mas koj yeej txaus siab hlo, tsis yog Maiv Muas yuam koj, koj yeej yeem koj thiab. Koj yeej yeem koj thiab ces koj thiaj li mus nrog Maiv Muas dag ib tsoom phooj ywg ua ntu zus. Yog koj yog ib tug neeg tsis dag, koj paub hais tias ua li no YouTube nce, tiam sis ib tsoom phooj ywg luag yuav cem koj, mas koj yeej tsis mus nrog Maiv Muas dag li na yom, vim koj tsis muab xav kom ntxaws, vim koj lub hlwb khiav qeeb dua Maiv Muas lub, ces yog li ntawd koj thiaj raug Maiv Muas dag lub li no. Ces kiag thaum Maiv Muas paub hais tias koj nrog Maiv Muas dag, ib tsoom phooj ywg coob leej ntau tus sawv daws pab Maiv Muas tau nyiaj ntau lawm, ces yog li Maiv Muas thiaj li rov ntxeev siab khiav tawm ntawm koj mus, thiab Maiv Muas thiaj li tau hu xov tooj lossis yog kaw lus cem koj ua dog ua dig los tej no peb tsis paub na yom. Koj hais tias Maiv Muas cem cem koj, tab sis koj kuj muab tsis tau pov thawj thiab, ces qhov no xyov yog Maiv Muas dag los yog koj dag li na. Xyov Maiv Muas puas tau hu rau koj thiab puas tau kaw suab rau koj li. Tej zaum koj dag xwb los qhov no kuj paub tsis tau thiab na yom. Yog li nyob rau ntawm Maiv Muas rooj plaub no, ces kuj yog hais tias muaj ib tsoom tub huab tub cua sawv daws pab pab Maiv Muas kawg nkaus, ces Maiv Muas thiaj muab rooj plaub no coj los xaus tau tej yam tsis txaus ntseeg thiab thiaj tsis ua raws li ib tsoom phooj ywg txoj kev pab Maiv Muas. Es yog li xav kom sawv daws nej yuav tau ceev faj thiab tsis hais Maiv Muas los yog leej twg los tib yam nkaus li. Nyob rau ntawm nws rooj plaub tom ntej no mus tej zaum ua rau ib tsoom phooj ywg luag yuav muaj txoj kev tsis cia siab thiab yuav tsis pab leej twg ntxiv lawm na yom. Vim nws dag tau nyiaj ces nws kuj tsis hais nws rooj plaub raws li nws lub hom phiaj, raws li nws tej lus cog tseg rau ib tsoom phooj tsoom ywg. Qhov no yog ib qho uas ua rau ib tsoom phooj ywg lawv tag txoj kev cia siab rau yus thiab. Nyob rau ntawm Maiv Muas lub siab ces Maiv Muas yeej paub lawm hais tias rooj plaub no muab hais los xyov puas yuav yeej loo thiab vim nws tau ob niaj peb xyoo lawm. Ces yog li xyov puas muaj tus pab Maiv Muas hais thiab no ces Maiv Muas kuj muab xav hais tias yog li yuav pais hais los yuav siv nyiaj siv txiaj ntau, ces nws thiaj li tsis pais hauv tej nom tej tswv lawm, nws thiaj txiav txim siab muab 20 lab kij coj los mus pov tseg txhawm rau qhov yus mus dag luag ib zaug lawm, ces Maiv Muas thiaj li rov qab los mus hais Maiv Muas rooj plaub lawm xwb. Ces yog li ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nyob rau ntawm Maiv Muas thiab Huab nkawd cov teeb meem ntawm no yeej muaj ua ntu zus, uas Huab yeej tsis txaus siab, Huab yeej tau hais ob peb hnub no, tab sis qhov kev tsis txaus siab ntawd ib leeg yeej muaj ib qho lais daib los yog tau nyiaj los ntawm Maiv Muas, tau nyiaj los ntawm Loos thiab tau nyiaj los ntawm Huab txoj kev nrog Maiv Muas dag ib tsoom phooj ywg. Ces yog li Maiv Muas kuj tau nyiaj los qhov no, Huab los kuj tau nyiaj los rau ntawm Huab tus YouTube kuj yog nce mus siab, kuj yog tau qhib lawm. Es yog li nkawd ob tug no yeej yog neeg txawj dag tib yam nkaus li. Los xyov yog Qhov uas niaj hnub nim no nkawd sib cav no yog nkawd xaab kab xem kom tus YouTube nce xwb los xyov yuav muaj tiag na yom. Tas li muab saib tej zaum yog nkawd ob lub tswv yim los mus xaab kab xem kom nkawd tus YouTube nce xwb. Vim rau qhov Maiv Muas thiab Huab nkawd cov teeb meem no, ces thaum Maiv Muas tau nyiaj ntau lawm ces Maiv Muas thiab Huab nkawd tau muaj lub tswv yim hais tias yog li rooj plaub no tag lawm ces tsis muaj dab tsi hais, ces yog li Maiv Muas thiab Huab nkawd thiaj li ntaus lub tswv yim coj los mus sib cav li no kom ib tsoom phooj tsoom ywg caum nkawd coob coob, kom Huab tus YouTube nce mus kom siab siab, kom Huab tau nyiaj ntau ntau, tsim nyog kiag qhov uas sawv daws, tsim nyog rau qhov uas Huab dag sawv daws thiab no na yom. Ces qhov ntawm no mas yog qhov kuv muab xav thiab kuv muab tham raws li ntawm kuv tus kheej mas tej zaum yuav mus li no lawm yog ib tsoom phooj tsoom ywg, vim nkawd yog ob tug noj nyoos noj siav ua ke. Yeej paub hais tias ib tug yeej yuav tua tsis tau ib tug lawm, ces yog li Maiv Muas yuav tau mus vaj mus tsev tsis muaj dab tsi rau Huab ua puav pheej, muab tsis tau ib pob nyiaj rau Huab, ces yog li thiaj li tsim txoj kev lub tswv yim no los mus xaab kab xem rau kom Huab tus YouTube kom nce mus tsim nyog qhov Huab lub koob lub npe puas hais tias nrog Maiv Muas dag ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj cov ywg xwb. Es yog li xav kom nej muab nkawd cov lus no coj los luj kom zoo zoo thiab, es tsim nyog hais tias yuav ntseeg Huab los kuj ho mam li soj qab taug lw thiab, ho tus ho tias tsis ntseeg lawv los kuj tsis los mus saib lawm los kuj yeej tau thiab no na yom. Ces nyob rau ntawm nkawd qhov uas lus no ces tej zaum nkawd muaj lub tswv yim zoo li no lawm, vim peb Hmoob Nplog no mas lub tswv yim los mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nyob rau saum lub ntuj ua lais no mas lawv muaj tswv yim na, dag tob tob kawg nkaus li. Ntawm Loos nkawd qhov teeb meem los tej zaum nkawd yeej muab sib hais tias ua li no kom sawv daws muab nkawd hais rau saum huab saum cua ib ntus ntev ntev kom nkawd tau nyiaj tso mam li los mus muab xaus rau pem vaj pem tsev xwb. Ces yog li txog thaum kawg kuj coj mus xaus ua kev neej kev tsav thiab, ces Maiv Muas kuj tsis mus hais rau hauv nom hauv tswv, vim hais rau hauv nom hauv tswv ces yuav muaj chaw sib tu siab no na. Ces yog li Maiv Muas los kuj ntshai Loos, Loos los kuj ntshai Maiv Muas thiab, ces yog li thiaj li ob tug thiaj tau muaj lub hom phiaj los li no, ces thiaj muab coj mus tham xaus phwj kom tsis pub Loos los tu siab, Maiv Muas tus me nyuam los kom muaj txiv hu thiab no yom. Ces lawv kuj coj mus tham xaus raws li peb Hmoob txoj kev txoj cai uas yog Hmoob kab li kev cai yog dev npua cai rau pem vaj pem tsev lawm. Ces zaj no Huab thiab Maiv Muas nkawd kuj ho los mus xaab kab xem qhov no phwj rau kom tau nyiaj thiab no yog ib tsoom phooj tsoom ywg na. Yog li nyob rau lub sij hawm no kuv kuj yog yuav los mus tham pem rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog li no thiab xwb yom. Es txawm ho hais tias hais tau siab leej twg lawm los kuj ho thov zam lub txim ntau ntau thiab no yog ib tsoom phooj tsoom ywg na, vim peb nyob rau lub ntuj ua lais ua ke tiam sis peb tsis koom ib lub vaj lub tsev nyob ua ke, tsis koom zej koom zos, ces peb tsuas tham raws li saum huab saum cua rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog thiab xwb.